Prezidente Repúblika José Ramos Horta ko'alia liu kona-ba justisa iha nia diskursu ba komemorasaun da independénsia ba dala 47. Segunda-feira semana ne'e iha ámbitu selebrasaun loron proklamasaun da independénsia ne'ebé realiza iha munisípiu Manatuto, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba parte justisa atu estuda lei no kapta situasaun realidade, labele copy-paste tanba Timor-Leste la'ós estadu ida, 100 anos ka 500 anos. Maibé justisa rasik la signifika bele halo buat hotu-hotu loos de'it. Sira ne'ebé iha papél atu ezekuta justisa bazeadu iha prinsípius ita-nia Konstituisaun, leis ne'ebé mai hosi lei-inan Konstituisaun. Sira estuda leis ne'ebé mai hosi Parlamentu. Leis balun ita simu hosi rai sira seluk, sivilizasaun sira seluk, esperiénsia seluk, ne'ebé tuir ita-nia sistema. Ita la inventa buat hotu-hotu. Maibé dala ruma, ita tenke buka adapta prinsípius, prátika ne'ebé iha rai seluk, ita estuda, maibé adapta ba ita-nia realidade. Labele kópia de'it, labele halo copy-paste. Tanba Timor-Leste la'ós estadu ida 100 anos, 500 anos, 800 anos. Ita hakarak valór prinsípiu ne'ebé sékulu 21 nian, maibé mós tenke haree nafatin ba fiar, tradisaun i esperiénsia rasik Timor-Leste nian. Prezidente Repúblika hatutan dala ruma desizaun kazu korrupsaun grave liu fali kazu omisídiu. Dala ruma ha'u haree desizaun kona-ba kazu korrupsaun todan liu fali kazu omisídiu. Korrupsaun grave, maibé em princípio korrupsaun la'ós omisídiu. Korrupsaun la'ós asidente tráfiku ida premeditadu tanba motorista lanu ka saida. Buat hotu-hotu tenke tetu didi'ak, fatór umanu, fatór sosiedade. Ha'u hakarak haree estadu ida ho ita-nia leis, ke reflete ita-nia realidade, ke tetu buat hotu-hotu. Inkluindu buat ne'ebé ha'u bolu kompaixaun. Xefe Estadu apela ba Parlamentu Nasionál atu haree didi'ak lei ne'ebé harii arkitetura jurídika ida ne'ebé refleta duni sosiedade umana no sosiedade solidária ne'ebé hakarak harii. Reportajen Selviana Kaet, Televizaun Timor Post.